Ac'hanta, mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Ganeomp-ni ha mat-tre an traoù. Degemer mat d'hoc'h holl e bourzh ar Pteroskaf amañ. Hirio e vo lakaet ar gaoz diwar-benn ur brisez, unan tomm da galon ar Vretoned. Trugarez, un abadenn diwar ma fenn. N'eo ket se kement-se diwar-benn ur brisez all. Selaouomp ar goulenn ma 'teus c'hoant. Demat Erell, demat Gigi. Malo eo va anv ha dek vloaz on. C'hoant 'm eus gouzout penaos eo deuet Anna Vreizh da vezañ rouanez div wech. Trugarez vras dit Malou, Anna Vreizh, un dugez, ur briñsez ha bet rouanez div wech ouzhpenn. Div wech, an hini nemeti a-dra-sur. Hag evit gouzout hiroc'h e kinnigan deoc'h mont d'ober un tamm tro d'an Naoned. Naoned kêr-benn Vreizh, hag eno oa ganet Anna Vreizh just a-walc'h e kastell Duged Breizh. Meur a gastell o devoa an duged e Gwened, e Susinio hag e Klison ivez, met e Naoned eo e oa staliet gouarnamant ar vro. Mat eo, deomp d'an Naoned neuze. Gwechall-gozh e oa ur rouantelezh deus Breizh, met brasoc'h oa evit ar pezh n'eo hirio. Alan Veur, roue diwezhañ Breizh, a varvas er bloavezh 907. Met ar mare-se oa kroget ar Vikinged da blantañ freuz ha reuz e Breizh. Setu oant chomet un dregont bennak mistri war ar vro. Hag er bloavezh 936 e teu a-benn Alan Varvek, mab-bihan Alan Veur, da skarzhañ ar Vikinged hag en em gavout a ra e penn ar vro. Sañset oa bezañ roue, well e dad-kozh, met evit trugarekaat ar Franked ha neuze o doa sikouret anezhañ, e tiviz dilezañ e gurunenn roue evit kemer an hini Duk. E mod-se e chomfe izeloc'h eget roue Bro-C'hall. Chom a reas mestr war Vreizh memestra. Breizh oa deuet da vezañ un dugelezh dizalc'h e-giz ur rouantelezh hag an dra-se e-pad ouzhpenn 500 vloaz. Betek an 28 a viz Gouere 1488, pa oa bet emgann Sant-Albin an Hiliber. Eno oa bet trec'het Frañsez Daou, dug Breizh ha tad Anna Vreizh, gant Charlez Eizh, roue Bro-C'hall. Goude-se n'oa ranket Frañsez Daou asantiñ ne zimezfe ket e verc'h hep kaout e aotre gant ar roue Charlez Eizh. E mod-se e chomfe Breizh dindan evezh roue Bro-C'hall. Ha pa varvas Frañsez Daou en em gavas Anna dugez da 11 vloaz hag ar re a rea war he zro a zimezas anezhi gant Maximilian kentañ, arc'hdug Aostria, un enebour da roue Frañs. Ha setu deut mallozh roue Charlez Eizh. Hemañ a ziredas betek Roazhon gant e arme ha kinnig drastañ ar vro ma ne vefe ket torret an dimeize. Setu hemañ da c'houlenn groñs bezañ dimeet gant Anna, ha setu Anna da dont da vezañ rouanez Bro-C'hall. Hag roue Bro-C'hall dont da vezañ dug Breizh war ar memes tro, an dra-se oa er bloavezh 1491. Ma, en em gavet on d'an Naoned, me zo vont d'ober, hop, un tammig tro. Ken bremaik! Mat eo plijadur dit ha da c'hortoz vo sellet ouzh louzaoueg Anna. Salut dit bugel ar c'hoajoù. Hirio vo anv eus ur wezenn vras, eus ur wezenn veur zokenoc'h, rouanez ar c'hoajoù, hec'h anv ar wezenn derv. Sur on 'peus gwelet anezhi, sur ha n'eo ket marteze, rak ar seurt gwez stankañ eo e Bro-C'hall. Diwar dek gwezenn a gresk e Bro-C'hall ez eus peder dervenn. Soñj 'ta ! Aes eo da anavezout ur wezenn derv gant he delioù. Sell, anavezout a rez an delienn-mañ, rez ket? Didroc'het brav evel dantelezh. Ar wezenn derv a blij dezhi an heol, ha stumm he delioù a dalvez dezhi da leuskel an heol da dremen ar muiañ posupl evit an delioù dignan. Ah, kavet 'm eus unan vihan, moutik tout. Homañ zo ur miz matrehe. P'eo yaouank ar wezenn derv, eo dous ha lintr e rusk. A-nebeudoù, dre ma kresk etre ugent vloaz ha 30 vloaz, e teu da vezañ roufennet-tout. Klaskomp unan gozh da welet. Waouh! Homañ zo dreist he c'hant vloaz kredabl. Kozh-kenañ e c'hell bevañ ur wezenn derv, ouzhpenn 1000 bloaz. Ma vije troc'het kefoù-mañ e vefe tu da gouzout pe oad eo. Gwelet 'peus ur wezenn troc'het dija? Ober a ra alies un dresadenn e mod-mañ. Al lodennoù sklaer eo pa gresk buan, en nevezamzer da skouer. Al lodennoù teñval eo pa gresk gouestatoc'h, d'ar goañv. Ur roudenn a zo kement hag ur bloavezh, trawalc'h kontañ neuze. Met dipitus 'vije troc'hañ ur wezenn ken kaer all avat. Gellet a reont dont da vezañ bras ha ledan-kenañ, met kreskiñ a reont gouestatoc'h eget kalz gwezhall. Ha peogwir e kreskont gouestatoc'h ez eo o c'hoad stank ha solut-kenañ, eus ar c'hentañ da sevel tiez neuze. Ar gwez-derv a zo anavezet ivez evit o had. Anvet int mez. Tu zo drebiñ ar greun-mañ, met ur blaz c'hwerv a zo ganto avat. Tu zo da lemel ar blaz c'hwerv-mañ en ur lakaat anezho da boazhañ meur a wech en dour. Indianed Amerika hag an dud ragistorel a zrebe kalz diouto, met kalz labour eo da aozañ anezho memestra. Me gav gwelloc'h leuskel anezho d'ar c'hicher-koad pe d'ar moc'h-gouez hag a zo sot ganto. Brav-kenañ e kavan delioù ar gwez-derv. Ganto e ran kinkladurioù bihan dantelezet e mod-se. Tu zo dit klask te ivez. Ale, honnezh a zalc'hin evit va c'haier. Kenavo ar sun a zeu. Ha setu-me en Naoned dirak kastell an Duged, lec'h ma oa ganet Anna Vreizh e 1477. Amañ e weler war an tourioù ardamezoù Duged Breizh deus lignez familh Moñforzh. Sklaer hag anat eo e pelec'h emaomp hirio. Gant Frañsez Daou, tad Anna Vreizh, eo e oa bet savet ar c'hastell e plas ar c'hastell-kreñv a oa amañ a-raok. Daou du zo d'ar c'hastell. Deus amañ, deus an diavaez, e weler un tammig ar c'hastell-kreñv gant mogerioù ledan graet gant mein-greun ha skilt. Met amañ eo kalz cheuc'hoc'h gant mein tufev gwenn kizellet kaer ha prenecher bras ivez da zigas sklêrijenn e-leizh d'ar savadur. Fellout a rae da Frañsez Daou diskouez e nerzh d'e enebourien, d'ar Frañsizien dreist-holl, ha war ar memes tro diskouez na pegen pinvidik e oa. Amañ a-gleiz e weler al lojeiz vras, lodenn ar gouarnamant hag ar servijourien, hag a-zehou d'an tour, kuzhet gant al labourioù aze, tour ar gurunenn aour, emañ al lodenn brevez lec'h ma chome an dug hag e familh. Da vare Anna Vreizh e oa kalz brasoc'h ar savadur, met er bloavezh 1800 e oa bet distrujet an hanter anezhañ abalamour d'un darzhadenn boultr a oa sanailhet e-barzh un tour e-kichen. Anat eo e vank un dra bennak, gav ket deoc'h? Pa oa ganet Anna ne oa ket echu ar c'hastell nevez. El lodenn gozh e oa-hi ganet, ha deus al lodenn-se ne chom mui nemet bremañ an tour-meur amañ tro-kein din. Hiziv an deiz eo kelc'hiet ar c'hastell gant kêr an Naoned, met n'eo ket bet e-mod-se a-viskoazh. Da vare Anna Vreizh e oa ar c'hastell dirak kêr ha war vord stêr al Liger a oa amañ. Met en ugentvet kantved e oa bet stanket al Liger da c'hounit plas. Hag hiziv an deiz e oa an tramgarr a weler o tremen amañ. Daoust dezhi bezañ dugez he deus ranket Anna Vreizh gouzañv ur vuhez start. Evel ma c'hoarveze alies d'ar mare-se e-touez an noblañsed e oa bet dimezet abred, da bevarzek vloaz, hep goulenn e ali diganti. Setu penaos e oa bet dimezet da Charlez Eizh, roue Frañs, e 1491. Deuet e oa-hi da vezañ rouanez Frañs ha ranket dilezel he zitl a dugez ha ranket dilezel Breizh ivez evit mont da vevañ e Frañs. Lavar din, Erell, petra dalvez ar palenn-mañ em c'hichen? Palenn moger Stadoù Breizh eo tudu. Krouet oa bet pell goude marv Anna, met ganti oa bet implijet memes arouezioù. Diskwel a ra unaniezh rouantelezh Bro-C'hall gant dugelezh Breizh. Setu deus un tu vo ar flour-dilis hag a zo arouez rouaned Bro-C'hall, ha deus un tu all vo kavet an erminigoù hag a zo arouez Duged Breizh. Ardamezoù a vez graet deus an holl arouezioù a vez implijet evit anavezout ur familh, ur gêr pe c'hoazh ur vro. Ha sed amañ neuze hini a weler war gastell an Duged e Naoned. Sellomp a-dostoc'h. Amañ an erminigoù a dalvez da aroueziañ Breizh. Amañ 'vez gwelet al leoned a dalvez da aroueziañ an nerzh. Dindan 'vo gwelet ar chas a dalvez da aroueziañ ar fealded. Hag evit echuiñ, ar c'hurunennoù amañ hag a zo evit aroueziañ ar galloud. Setu estreget ar familhoù bras a c'hell ober gant ardamezoù. Ni ivez a c'hell fardañ unan da skouer. Setu kinnigan deoc'h ober unan asambles diwar-benn na petra 'ta. Da gentañ, dibab stumm ar skoed. Sed amañ an dibaboù. Lakaomp 'vo dibabet hemañ hag a zo heñvel da hini Kastell an Duged. Setu amañ amskoed. Da c'houde c'heller dispartiañ anezhañ e div lodenn, da lâret eo ul lodenn evit tudu hag unan all eviton. Setu ar skoed rannet e daou. Dibabomp al levrioù bremañ. An anvioù ispisial zo evit al levrioù gant an ardamezioù. Sellit amañ. Gul, glazur, geoted, sabel, limestra, aour hag arc'hant. Setu dibabomp gul evit tudu ha neuze aour evidon. Da c'houde 'vo dav dibab un aneval bennak evit arouezañ pep hini ac'hanomp. Setu tudu zo deus Bro-Leon. Dibabomp ul leon. Hag evidon, hag a zo deus Treger 'vo dibabet un aerouant evel war ar banniel. Setu. Tamm-ha-tamm 'vez graet e vragoù ha Yann. Setu lakaomp ouzhpenn erminigoù a-us d'hom fenn. Hag evit echuiñ an ardemez e vo graet amañ ouzhpennañ an titl na petra 'ta. Setu an disoc'h, 'michañs eo plijus deoc'h. Ha c'hwi ivez c'hell ober kement-all er gêr. Pa oa bet dimezet Anna da Charlez Eizh e oa bet divizet e rankfe dimeziñ en-dro d'ar roue nevez ma teufe da Charlez mervel hep mab ebet. Un doare d'ar rouantelezh da zerc'hel e grabanoù war Vreizh evel-just. Marvet Charlez, mab ebet, ha setu Anna Vreizh da zimeziñ da Loeiz XII e 1499. Ha setu Anna Vreizh rouanez Frañs evit an eil kwech. Met ar wech-mañ e oa cheñchet an traoù. Deuet oa a-benn da tapout e galloud war Vreizh, setu ma tistroe aliesoc'h d'an Naoned. Kenderc'hel a reas da gempenn ar c'hastell diouzh e giz, met evit lavaret ar wirionez ez eus bet labourioù dizehan er c'hastell amañ. Sellit amañ da skouer an oaled e-kreiz ar voger. Kredabl sur e vank ur plañchod da lec'h bennak amañ. Met ret eo gouzout ne oa ket graet ar c'hastell evit chom da vevañ a-hed ar bloaz amañ. An duged a gustume cheñch lec'h a-hed ar bloaz dizehan. E-touesk ar cheñchamanchoù degaset gant Anna emañ al lukanoù, ar prenecher toenn kizellet gant e ardamezoù. Hag an daou loggia ivez war an tour. Al loggia a zo un doare balkon a oa diouzh ar c'hiz en Italia, kavell an azginivelezh. Mont a rae eno evit aveliñ he fenn ha saludiñ e lez. Plijet-tre e oa Anna Vreizh oc'h en em gavout gant he fobl. E 1505 zoken he doa graet tro Breizh a-bezh, Naoned, Sant-Maloù, Gwened, Kemper, Brest hag ar Folgoed zoken, ur bourk bihan deus Bro-Leon. Roudoù a chom deus ar veaj-se. Hiziv an deiz c'hoazh ez eus tiez anvet Ti Anna Vreizh pa oa chomet eno da gousket e-kerzh he beaj. Anna Vreizh zo unan deus tudennoù brudetañ ha karetañ Breizh. Kalzik e vez implijet e skeudenn evit brudañ ar vro, met penaos eo chomet ken bev e-barzh memor an dud? Sach-blev a vez pa vez kaoz da c'houti. Lod a lavar he deus graet he seizh gwellañ evit gwareziñ gwirioù ar Vretoned ha lod all, er c'hontrol, a lavar he deus gwerzhet he bro. Pezh zo sur eo he deus gouzañvet n'eo ket bet mestrez war he buhez atav, met memestra he deus diskouezet nerzh en ur bed renet gant gwazed. Piv 'maomp o vont war roudoù? Vulpes vulpes. Evit kaout tro da welet ul louarn rous, e-giz m'eo anvet e brezhoneg, rankez mont en ur bradenn harzet, d'ar c'huzh-heol, gant gevellunedoù. Piv eo diaes a-walc'h an difu. Nemet evit un enklasker barrek. Ur mailh eo ar bronneg-se evit en em ober deus meur a lec'h. E kêr, koulz ha war ar maez. Choaz a ra e lec'h bevañ gant ar brasañ evezh memes tra. Plij a ra d'al louarn ar pradennoù gant girjier fonnus. Ar c'hoadeier strouezhek tost d'ar parkeier bouedek. Pe c'hoazh al liorzhoù kêr bodennek. Eno e kavo bronneged bihan blevek ha diaes. Amprevaned lart ha brusk. Ha frouezh fonnus ha c'hwek. Alies e rank al loen galoupat pell evit kavout peadra da gaout e valc'h. O vont dre an hentoù-treuz war e zouaroù eo e c'helli kavout roudoù anezhañ. Evit kregiñ gant da enklask, klask dilerc'hioù e voued. Deuet eo ganeomp ! Ur guchennad vlev pe ur berniad plu e-touez ar yod a ziskouez eus bet ur preizher. Evit bezañ sur avat n'eo ket ur c'hig-debrer all, netra gwelloc'h eget un tamm kaoc'h. Sell mat el lec'hioù distro a-hed ar ribinoù. Eno e kustum hor c'hrieg lezel e zifankadennoù a-wel d'an holl. Hag ar chadenn hir-mañ, stuber zegalenn dezhi, ront en ur penn ha begek ar penn all e hini al louarn. War zouaroù ul louarn emaout, a-dra-sur. Met penaos goût pelec'h en em ziskouezo ? An nesañ eo gortoz ma vefe falc'het ar foenneg, nepell deus ar roudoù 'teus kavet. Evit kaout chañs da welet al loen, klask roud an avel, ha kehen tud ar foenneg zo a-benn dezhañ. Da fin an abardaez, ket da skoachañ a-dreñv ar c'hlasvez, ha chom didrouz mat. Gant ar c'hevellunedoù, sell deus ribloù ar bradenn, tra m'emañ an heol o vont da guzh. Kavet ! Alanig al louarn eo, war ribl ar park, gant e vlevenn rous. Goût a ra al louarn en em dennañ ha ne vankfe tro ebet da gaout ur pred mat. An amprevaned hag al loened bihan all zo aes da bakañ. 'benn bremañ gant ar preizher bihan. Tamm him ebet ken da chaseal. N'eus nemet goliata pizh an dachenn, oc'h ober gant e fri dispar hag e skouarn danav evit kavout e voued. Perak mont d'en em skuizhañ pa'z eo servijet koan deoc'h? Kefridi kaset da benn. Hop, setu me distro erell hag ur prof fameus evidout-te. Un dra bennak a vez kavet e-barzh ar bern tiez e Breizh, sell. Hopala, ur galon aour, met hini piv? Hini Anna Vreizh, evel-just. Pa varvas er bloavezh 1514 e c'houlennas ma tistrofe he c'halon e Breizh da vezañ lakaet e-kichen bez he zud en Naoned. Reiñ he c'halon dibro, un arouez kreñv. Neuze pra c'hoarvezas d'an dugelezh e Breizh goude Anna. E merc'h Claude a rankas dimeziñ gant roue Frañs, Frañsez Kentañ. Hag ar mab o deus bet asambles ivez, Frañsez, Frañsez III, dug Breizh. Met e gwirionez eo e dad a voe o ren war an dugelezh. Setu achu gant ar briñsed e Breizh. Ya, e 1532 e voe sinet un emglev etre roue Frañs ha pennoù-bras Breizh evit unaniñ dugelezh Breizh gant rouantelezh Bro-Frañs. Penn-da-benn. Gwirionez Breizh he deus dalc'het un doare frankiz betek gant dispar, gant privilajoù ha breujoù dreist-holl. Ma, trugarez dit, Tudu. Ha trugarez vras dit ivez, Malou, evit da c'houlenn. Kenderc'hit c'hwi ivez da gas ho koulennoù deomp war napetrata at France TV pik fr. Mignoned, ken ar sizhun a zeu evit dizoladennoù nevez.